Basketball ko. Basketball. Basketball. Mata sa mukan. Sakay ko horse. Ano yung horse? Sitting sa horse. No, Mama. Sakay mo horse. Yan ang horse. So may tiwag sa horse. Drive ko Mama horse. Ah, drive ka mama horse. Drive ka mama horse. Sama ng buhay sa horse. Ako drive. Ikaw drive sa horse. Batang sa bukan. Kuya Wings. Kamao na gini si Kuandron Rakil. Ikaw na mo drive kit pa uli. Next week na ba yung license?